bahai tongbai norok khaklayu kaham na tongna ang bo kaham na tongo tamo himale norok nugui makana ani thanai 1 month song kana ani blog norok nugui makana se ani nok ketal tang tongo studio room samani ang nga onok habdalan bisingo phona ang monot model khlainani bisingo oro team nujaya jatkai flight boot ba peace boot diwoi obono ang muthop sinai tangai hinke obo kisa team ni ble tang hinke ani khorang rok exasung na bangai peace boot tai oro background ni bangai hinke tubjak tongo ani norok nogoi manana oro ang no phonogano oro background wallpaper tujak belai naithokno online tike ang amazon tike order dina hajak hinkai oro tabuk phono nok finishing yafo nok finishing khai to already rasmistri rong ni khai to already paikha himano ka dong ni pojotono nokhong chokno bobaikha actual tabuk hinke dorja baitai jandra simi tong sewo thepanani hinke tango hinke durga puja kanaya ungui phaika hinke mestri rok samung khlaimale durga puja ni jotono tongthogo chalayo jotono tongthokni bosoro kaisasi chini osammotai phaio abono tongthoklayo jotono samung humung rok kisa rest na layo aboni bangai phaimi angai paimi ang rokha actually jotono ready no ani complete na bangai